Short Tigrinya Grammar, ሰዋስው ትግርኛ. Before we begin with the Tigrinya dialogues, let's skim through the Tigrinya grammar. Let's explore some basic grammar rules in Tigrinya. The eight points, or parts of speech, in Tigrinya grammar are Nouns, ስም፣ pronouns, ክንዲ ስም፣ adjectives, ቅጽል፣ verbs, ግሲ፣ adverbs, ተውሳኸ ግሲ፣ prepositions, መስተዋድድ፣ conjunctions, መስተጻምር፣ interjections. ቃል ኣጋንኖ። Tigrinya grammar. In Tigrinya grammar, a noun is a word naming a person, place, thing, or idea, and can be common nouns, ናይ ሓባር ስም፣ proper nouns, ናይ ተጸውዖ ስም፣ concrete nouns, ናይ ቁሳቁስ ስም፣ abstract nouns. ናይ ረቂቕ ስም። Further nouns can be singular, ንጽል፣ plural, ብዙሕ፣ masculine, ተባዕታይ፣ feminine, ኣንስታይ። Common nouns. ናይ ሓባር ስም፣ ሰብኣይ፣ A man, ሰበይቲ፣ a woman. Proper nouns. ናይ ተጸውዖ ስም፣ ኣቶ ዑመር፣ Mr. Omar, ወይዘሮ ኣልማዝ፣ Mrs. Almaz. መን እዩ ስምካ? መን እዩ ስምኪ? መን እዩ ስምኩም? መን እዩ ስምክን? Here's the quick and informal answer. መን እዩ ስምካ? ሮቤል። What is your name? Robel. Here is the formal answer. መን እዩ ስምካ? ስመይ ሮቤል እዩ። What is your name? My name is Robel. መን እዩ ስምኪ? ዛህራ። What is your name? Zara. መን እዩ ስምኪ? ስመይ ዛህራ እዩ። What is your name? My name is Zara. መን እዩ ስምኩም? ዑመር። What is your name? Omar. መን እዩ ስምኩም? ስመይ ዑመር እዩ። What is your name? My name is Omar. መን እዩ ስምክን? ኣልማዝ። What is your name? Almaz. መን እዩ ስምክን? ስመይ ኣልማዝ እዩ። What is your name? My name is Almaz.